Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni-in ah i hunte hong bei toto in, thawhkik pawi hun panin ah hun nautang in ah hong pai ta a, hun nautang sungah zong a nipi sawmna hong hi ta hi. Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesuh in ah thukham a thupitnate hong hilh hi. Topa Jesuh a pai tak ciangin ah midangte in bang ngaihsun hiam cih leh, kei pen thukhamte a beisak dingin ah hong pai in hong ngaihsun kei un, a kicingsak dingin hong pai ka hi hi ci hi. Thukham i cih ciangin ah mite in ah i lungsim sungah bang ngaihsun masa i hiam cih leh, sikan neihna tawh kizui in ah kingaihsun pah a, a hoih a a mu zong om, ahih kei leh haksatna in a mu zong i om pah hi. Hih Lai Siangtho Lui sungah thukham a cih, Pasian thupiak, Pasian thukham i cihte pen bang hipi pen hiam cih leh, Pasian thukham nam 10, Moses tungah piak Pasian thukham nam 10 hipi pen hi. Tua bek tham lo in ah hih Pentateuch ci-in ah, the first five book ci-in Moses a at Lai Siangtho masa nam ngate ahi hi. Hih Piancil Lai Siangtho, Paikhiatna Lai Siangtho, Siampi Laibu ahi zong Numbers ci-in ah, Misimna, tuate Deuteronomy ci-in ah, hih Lai Siangthote, tua teng pen thukham, Pasian in ama deihna, Israel mite tawh hih bangin kizom ding ci-in ah piak thute hi a, Judah mite in zong hihte pen kam tawh kihilh toto in ah amaute in a thei mahmah hi hi. A zong ah tua thukham i zuih tak ciangin ah hih Israel mite, Pharisee mite ci ni, tuate in ah hih Lai Siangtho siamte in ah thukham amau hi a behlap tawm zong tam mahmah ahih manin ah, Jew mite in ah, amaute in ah tua thukham a zuihnate ah nakpi takin ah thukham i a buaisakna, thukham hang tawh buaina a pianna zong tampi hi. Tua ahih manin ah hih Judah mite i thukham in ah mite dan piakna tawh kibang in ah, amau a vek a zuih zawh loh nangawn mite tawh vandik a suatna zong om ahih manin, tua thukham khempeuh pen Topa Jesuh in ah phiat in, ahi zongin ah Pasian thukham nam 10 le hih Moses tawh, Moses a Lai Siangtho sungah tua nam nga masa teng thukham a hilhna teng, tua teng hilh cian ahi hi. Tua ahih manin ah thukhamte a beisak ding ka hi kei a, a kicingsak ding hi ing a cihna sungah, aman a hong paina mahmah bulpi in bang ci hiam cih leh, kei pen vantunga om ka Pa deihna, kei hong sawlpa deihna a zui dingin a hong pai ka hi hi, ci-in ah Topa Jesuh in a Pa deihna zuihna tawh thukham hong zui in, thukham na kicingsak hi. Tua ama i hong piak thukham in bang hiam cih leh, itna thukham hi a, na pumpi na it mah bangin midangte na it in, na vengte na it in, ci-in ah itna lahna ahi hi. Tua ahih manin ah hih thukham in ah a picingsak, Topa Jesuh in ah Lai Siangtho Lui sungah thukham teng khempeuh itna tawh hong picingsak a, thukham i zuihna hangin ah nuntakna kingah a, lungnopna, truth and righteousness ci-in ah thuman thutak suahtakna hong pia in ah lungnopna hong pia hi. Tua ahih manin tuni eite in ah i lungnop theihna, khat le khat bang hih ding cih i telcian theihna thukham i zuihna le tua thukham in eite suahtakna hong pia hi. Tua pen Pasian thukham ahi hi. Ei i Zogam mahmah zongah en ni, i khantoh masakna kamhau upadi ci-in ah tua thukham i zuih ciang, thukhun i zuih tak ciangin ah mite thukham i cihna mite nuntak nading, khantoh nadingin ah lamman lahna kei manin ah hih thukham i zuihna panin ah khat le khat kitotna panin bangci thu kikhen ding, bangci bangin ah gamta ding, bangci bang ki-itna lak thei ding cih thukham in itna tawh hong lak ahih manin nuntakna hong pia hi. Tua ahih manin eite in ah tuni in ah Pasian thukhamte i zuih ding kul hi. Ki-ukna khat peuhpeuh ah thukham a hoih kei leh, kumpite thukhun a hoih kei leh tua sungah a omte nopsak hi. Tua ahih manin tu hun in ah zong party ahi zongin, kumpi nasep ahi zongin tuate sungah bang thukham om hiam, bang thukhun om hiam, hihte in ah nuntakna hong pia hiam cih thukhamte i et a, itna tawh i zuih ding leh thukham a hoih penpente i zuih theih nading zong kisam hi. Tua ahih manin i pawlpi in ah thukhamte hong hilhna sungah hih thukhamte i zuihna hangin nuntakna kingah a, Topa Jesuh mahmah in zong a Pa piak thukham, a deihna, a Pa deihna a zuih manin ah sihna panin thawhkikna a ngahna, gualzawhna, minthanna a ngahna mahmah in eite khat ciat khat ciat in zong Pasian thukhamte i zuihna tawh i leitung nuntakna pen nuamsa in, Tua khit teh tua tungin thahatna ngah ding hi hang. Tua ni in ah eite in ah thukham i zuihna in ah bang hangin thukham zui ka hiam? Pasian itna hang tua thukham hong zui a, thukham in ah suahtakna hong pia a, lungnopna hong pia hi cih phawk in, nuntaknate sungah Pasian thukham a lian pen ahi itna tawh na i sep zawhna, hih thukhamte itna tawh i zuih zawhna in hanciam ni. Tua pai zawhna in ah i biak Topa Pasian in i mimal a kim tua kisam tua teng ta hen. Nakpi takin hi.